Wayir ya Xizir, ya Sulvis ya Çele vazme, ya Dewres Îlas vazme, ya Şoxpalat ya Bağılmez vazme. Bernama ma binge de ewre Çewlîg, Xolxol, dewa Herdîf ra ma vake di meymanê ma estê, înû bîjeme bername ma. Heqa dewu de, heqa Herdîf de weşîya û çitur ramenê uzka miletê ma, în de qesey bikeme. Meymanê ma o jî bira Mustafa Tetik, Herdîf de weşîya û rameno. Meymanê ma o bînî kî Cuma Avseren, o kî birayê ma, o kî Herdîf de maneno, zimistanî. Ma va în de qesey bikeme, ewro dewa Herdîf de, dewa Herdîf de qomê ma de qesey keme. Van bira Mustafa, ma ve xêr dî, çitur a, se kena, rind a? Xêr mîyan de bo. Weşîya, ti çitur î? To nas bikeme, Herdîf de weşîya o ramena, nika çand zimistan çand şey Herdîf de manenê, Herdîf ra çand asmîyo ra ho, ra nêbîya, elektrîkê sima yeno, esto çin o, durumê sima, alefê mal gawo esto, ma ra tenê qesey bike heqa Herdîf de. Ma to gos dime. Nika bawo Herdîf de hot heşt çê estê. Deve deve 20, 25 însan estê îta. Rea ma hîrê asmî yo qapalî ya. Rea hîrê asmî yo Herdîf de çin a. Vore esmer, zof vore. Gerçî raa Herdîf jû esmer nê, her serre. Hemen hemen deve deve çor ser, çor asm, ponc asm raa ma qapalî ya. Ya. Îyê ma elektrîkê ma çi kene sono. Elektrîkê ma ke şî tabî ma îta zof zomet oncenê. Elektrîkê ma esmer tepîya şî. Ben meclî de îşte hîrê çor roja rave nêzemet bî elektrîkê ma. 25 roj falan çinê bî. Wara rave tepîya şî. Ve serrûnê verênî şîyêne, yanî di asm, di asm nêmneme. Nika ma îta weşîya o rameme tabî, ez 5-6 serr îta rûne, dewe de rûne. Ora rave ez îta bîne, tabî ez Herdîf de bîne. 15 serr hata 15 serr o îta bîne. Ora dime şîne Ostomol, tabî ez şîne Ostomol, daîma rûyê mi hetê memleketê mi ra bî, hetê Herdîf ra bî. Herdîf, memleketê ma, jîyar dîyarê ma, na hardî de weş, her zaman serê zerrîya mi de nîya vêsenê. Mi daîm vatêne ez reyna şêr memleket o se beno bibo. Çunkî dewa ma 1993 de, 94 de kerde, tabî dewe çirkî kerd top. Vêsney, bon, şime her çî vêsna. Qet bon nêverda, her çî kerd. Ma o çax hên şime. Ma pêro de tabî vatêne, ma acaba pêro de şem memleket o. Ca çitur raa ho ben memleket o. Raya ma rê nêverda ke ma şî memleket o. Ca raa ho çi tepîya göz keme. Tabî rûyê mi vera, timê mi daîma memleketê mi de bî. Ya serê zerrîya mi. Ke amnanî zaf bena qerebelix, se xane ra zêde milet yeno. Hêrdîf, Baxtiyar, Çir, Qilîzû, nê dewe maskan a aynı zamanda. Dewa sima ra verî kî Civrak esto, a kî dewa Nazmî ya, dewa Dêrsimî ya, yê sima Bîngol, Xolxol ra girêdayî ya dewa sima înam ke. Qarşîyê sima de dewê Pilemurî estê, dewa Altuna esta. Hên nîyo bira? Mustafa bira, tabî, yanî von Hêrdîf amnan zaf beno qerebelix. Dewa de qerebelix a. Hêrdîf ondan benê qelebalix tabî. Se çê ra jêde însan yeno Hêrdîf. Nika Hêrdîf de, Mozra Hêrdîf ra bağlı ya. Deve deve 150 çê falan newe virajîyo. 120 falan çê yeno yanî online. Nê tabî leto jêde miletê ma yê ke teqawut yê, ê yenê online. Gencê ma çênê. Gencê ma ke ame îta ma tabî tey qesey keme. Îyê ke îta nêbîyê mesela Ostomol de bîyê ya başka şehîrû de bîyê. Ma îta ci rê anlatmış keme, verê coy ra pîlê ma îta se bî, ma çitur yaşamış bîme, ma îta îtîqat do çitur ardêne were. Nika doğru, Rasta Hêrdîf Xolxol Çewlik ra bağlı yo. Ama hordê Hêrdîf Dêsim ra bağlı. Yanî ora ravê zaten Dêsim bîyo îta. Nika zoganê ma, zonê ma, îtîqatê ma, her çîyê ma Dêsim ra o. Dota ma tabî cîrana ma, dowa cîrana ma ewk esta. Hetê najma de Civrak esto. Boyerê ma ra Oltune esto. Hetê ma de Gumeg esta. Çir Bextiyar tabî pêro Moskunê. Uza kî yavaş yavaş şinatîye bena, milet yeno bonu virazeno Çir de, Bextiyar de. Tabî zimistan uza kes çin o. Zimistan uza tolî yê. Nika ma vame nika raştîya ho tepîya, weşîya ho tepîya bîyamere ningunê ho ser. Her serre ma ke îta zimistan vo, wisar vo, ma ke îta raştîya ho, ho ke ramit, daîma çimê mi de nêesto, fikirê mi de nêesto. Acaba ma tepîya îta çutir weşîya ho amere ningu ser, zonê ho tepîya amere ningu ser, gencê ma yenê îta tepîya zonê ma qesey kenê acaba? Acaba zonê ma pêro, gencê ma pêro zonê ho misenê? Acaba zonê ma ra wanenê, nêwanenê? Îta pîlê ma, kalitê ma, pîrikê ma îta çutir yaşamış bîyenê? Verende ra von, verende, zê verende çutir bawayê pîrî amene çêwu de venga Heq denê rozê Xizir de, çutir şîyenê zîyaro, cenazeyo çutir dardine we, adet toro çutir bî, pî û kalkanê sima çi kar kerdene, çi îş kerdene, hêgayî ramitene, cite kerdene, şîyenê sulubis çela kînkor çintene, şîyenê sola, sola şenaxu ra sola ardene. Hem bî bira, doğru ya. Nika tabî o çax, eke wextê şinatîye de ke dewe ke tol nêbîye, ca her çî belî bî. Ca cemê ma belî bî, yanî zamanê dey belî bî, asma dey belîye bîye, ti çax sol ardene belî bî, ti çax hêgay ardene belî bî. Nê pêro ma ke tabî zerrê roza ho de, seke roze, seke sor vejîyêne roz ke bî hata tarî, çi bîyêne ma uza weşîya ho ramitene ma pêro nê misenê. Kalikûnê ma, pîyûnê ma, hêgay çutir ramitene, mîre çutir virajîno, hêngay çutir virajîna, çutir ramîno. Nê pêro ma çimûnê ho ra ma dîyêne. Koçikî, pî û kalkanê sima koçik viraştê, kundez viraştê, ustayîn kerda, desta ber amo yanî tam. Dêsî viraştê. Zobê çî o bîyê. Dîne rê ke çi lozim bî îne wo virastin. Ya. Koçik virastene, kod virastene, ambar virastene, mîre o ve hengaj o virastene, nê pêro wo virastene. Yanî ew sepet virastene, nê pêro sirayla. Asma nîne belîye bîye, roza nîne belîye bîye. Sirayla usar seke bor darîyêne we, seke hord amene ra ho, başlamisê kar o kerdene. Têver de, tê sire ra, sire ra kerdene. Sifte kamij kar beno, dey ra dime kamij kar yeno, rindek pêro kerdene. Ma nê karo, karê ke tabî kalikûnê ma kerdene, pîyûnê ma kerdene, ma nê çimûnê ho ra dîyêne. Ama zerrê nê ma çîyêna dîyêne. Ma ke nê dîyêne, namê nîne pêrune zonê ma amene wenden. Nê çutir beno, çaw çik o, pêro zonê ma amene gosê ma. Hên ma rê tarîf kerdêne, hên ma ra vatene, ma pêro hên misayîme. Ma nika ma ke tabî weşîya arde meydan, ma pêro hên arde ra ningu ser. No rind yeno ra mi vîr. Nika değerê dey daha rind zon est. Qîmetê dey daha rind zon. Ora gore her roz, her nefes, nika ninga o estêç, on acaba her daîma o her sope nîya aqilê mi der. Acaba ma uza kalikûnê ma qe keşa minete nêkerdê. Her çî o ew ardene meydan. Nono hev o ramitene. Cöno çarnene. Çîyêne arê. Arê o de rindek hev o rêrdene ra. Pêro ma dî. Ama uktenê nê zu, tabî ma hev yerdene ra ju seweta nuna nê. Zerrê nuna o de ma çîyê de bikerdene. Zonê o kerdene, zê îtîqatê o kerdene. Pêro zerrê dey de oç misnene. Pêro pistene ma. Çutir ke ma nuna o pistene gude kerdene werdene. Ma îtîqatê hoç, zonê hoç, zoganê hoç, ma her sen. Her nek ma pistene rindek ma kerdene pêro aqilê o. Çünkü o lozim bî. Nika çi unca tabî nê pêro lozimî yê. Nê pêro lozimî yê, ama aradin tabî zonê ma mesela rû verdirim gore. Çünkü domana gencê ma qesey nêkenê. Hindî zonê ma, zonê, yanî ma gencunê ma, îyê ke mesela 30 serr ra, 25 serr ra genç yê, zonê dîne, zonê ma hindî zonê Zazakî nîyo. Zonê Zazakî nîyo, Zazakî êndî Tirkî. Ma gere na bizonime. Dera gore ma gere mutlaka ju rae bivînime. Ma Mustafa bira, pîrkanê ma, kalikanê ma Tirkî nêzanitêne, nika domanê ma zanê, pî û kalikanê ho nêzanê. Yanî asîmle kerdo yanî tam. Asîmîlasyon, surgin bîyê, şîyê dugelu, zano ho vîra kerdo, adetê ho vîra kerdê, veyvê ma nîya nêbî, kewranîya ma nîya nêbîye, îqrarê ma nîya nêbî, raa ma nîya nêbîye. Ma şîyêne kamî zîyaro? Yê sima uzka zîyar bî. Na Qala Çarşembe de se kerdêne sima? Esmer se kerd, Hawtemal de se kenê? Newroz de se kenê? Ma ra tenê qesey bikenê ya. Şîyêne kam, sonê Dewrês îla, sonê Sulvis, zora şîyêne kam zîyaro, ma ra qesey biken. Nika tabî Qala Çarşembe ma vêrda, ama hosebe ma ra. Hosebe ma ra hona Hawtemalo Qiz namo, Hawtemalo Pîlîş namo. Tabî eke amey, eke seke amey ma gewu kerd, mîyazê ma estê, duyey keme. Tabî verê coy cem girênîya da me. Çünkü na dewa ma de nika pîr çin o. Miletê ma çonte qelebalix nîyo. Ama ma jê verên tabî qirvanê ho keme, Xizir de qirvanê ho keme, Gaxan de mîyazonê ho keme vila. Miletê ma ke nika onca ma name some Dewrselas. Dewrselas de ma uza qirvanê ho keme, mîyazê ho keme vila. Gencê ma yenê. Gencê ma eke bî online yenê jîyar mîyar pêrine sonê. Ma pêro ci rê heve heve qesey keme. Yanî Mustafa bira, yê sima amnanî na komela sima, derneğa sima, arebe cena 10, 15 roz yena dewe, sonê Bimbarek, Duzgin Bava, sonê Munzur Bava, 10, 15 roz yenê dewe, yanî her ca sonê cêr çem, o kenê oro, sonê zîyaro. Ya, ayk vajme gerek yanî. Yê sima qurbetî de der komela sima esta, Îstanbul de komela sima esta. Nufusê sima, çiqas nufusê sima esto? Nufusê ma, bo, te vanê 6000 yo, te vanê 8000 yo. Ama qelebalix o yanî, 6000 ra zêde nufusê ma esto. Ya. Nika ta komelê ma îyê uç, yanî dernezê ma ya Îstanbul, îyê Almanya, weşîye de ve yenê. Yenê îta 10, 15 roj manenê, ta zof derg manenê, gencê ma ke yenê, hên hewes kenê ke ma yîne beme çem, beme waru, ma vame warê çîya bi verê coy ra ma îta se kerdê, dîne heve heve nîya waneme ci ra vame. Ma ke qesey kerd, ê nêwazenê ke şêrê. Vanê letê jêde îta vinderê ama ma zoneme ke zimistan bese nêkenê vinderê. Ma hên keme ke verê dîne memleketê ho ra vo. Ma, ez ke yîne bon kot, mi ke yanî çîyê ke destevera ma ame hora ke bese kerd ke ci rê qesey kerd. Van ke nîyade na hord mord, na dewa ma, na kew gerjî ra, çitur ke vas vejîyo, verê coy ra wertê îta ra zonê ma vejîyenê. Zogona ma vejîyenê, îtîqaqê ma îta ra vejîyenê. Ma na horde îta ra misayme pêro. Ma ra, ma ke şîme çem, ma uza başka çîyê misenê. Değerê o misenê. Ma ke some kowu, heybeta ayo kowu de şêr keme, uza ra başka çi miseme. Nîne pêrune nîya, dorme Hêrdîf de ti zona, to dîyo Hêrdîf. Aynî jê çeper, dorme Hêrdîf pêro koyî. Her rindek gureto werto o, Hêrdîf doğa zof rindek yanî. Bingöl de doğa en rindek Hêrdîf o. O zaf a. Pore çey, uzka Sulbis çele, verê Sulbis çelo, uzka kemer, pore çengera ban viraştê, leto zêde pî û kalkanê sima waxto verende. Hênî yo, doğru ya. Nika hênî yo, to hên va, ez tenê üzülmemiş, nika çira? Bono ma nikayen tabî, artık jê ewkunê nikayen virastê êndî. Na ustayê nikayen virastê. Verê coy ra kalkunê ma, pîyunê ma tabî ke bono ke virastê, çengey rindek kemero virastê. Her kemere neredeyse deve deve heftey de zor ama meydan. Yanî honde emek do ci. Honde araqê çarê ho tede ewk kerdo, kerdo jîyan. Çime mi ke gune ra ci, tene van ke kaş ça ma ke na bon o nêviraşt, kaş ça ma tepîya jê verê coy bivirast. Tene benzetmişê dey kerdê. Îsa. Van Mustafa bira, van, na aşira Masku, yê sima domanê Kalmenî, Masku, Demenu, Alu, Avdelu, nê domanê Kalmenî. Pore, pîlê aşire kam bîyo? Kalikê to bîyo, kalikê to yo pîl bîyo, çê kam vanê? Nika pîlê aşire, ya pîlê aşira ma, pîlê aşira ma tabî ki Silêman Axa vatêne, vanê. Kalçê min o, kalçê min o. Ya. Tabî aşira ma verê coy ra, pîlê aşira ma başkası hiç bîyê tabî. Kam bîyo, vazena? Ver ya, mesela, Mustafa Kurt vatene. Mustafa Kurt, ya. Namû pîl soro ma ser. Ewk vatene, Îmam, Kalik Gime Mirzalî, namû pîl soro ma ser. Yê ke nika yena ra vîr, destera am sixa ke bîya, ame to ra, sima ra vajîne. Tabî nê pêro pîya ame têlê. Mesela pîrika mi Îsme bîya verê coy. Pîrika mi Îsme ke çira, Rena vaze bira, pîrika. Pîrika mi Îsme, Îsma Kol vatene, a hete Qeregol ra bî. Ya. He. Vanê verê coy ra ke cemat ew kerdo, a mutlaka cemat de ama, qesey kerdo. Yanî verê coy ra çira nika naye von, o rind özellikle. Çünkü reyna cênî bîya yanî verê coy ra cematê ma de. Ne, zof sabun. Pîlê ma ke tabî çîyê kerdo, jumîna pers kerdo yanî. Çiqa ke axa kawusê mi bîyo, ama pêrune mi jumîna pers kerdo, gene mi rê qesey kenê. Verê coy ra, pêrune aşîro tabî, jû îta nê. Yanî ame têlê, jumîn de qesey kerdo, jumîn de gureto ra, pêro îta şinetîya o hen kerda ra. Dowa ma tabî miletê ma hetê Kalmem ra amo. Ame Qilîzû uza ra na het ser nîyamê. Çile onto tabî verê coy ra. Ama unca çî, qe ra ho vînd nêkerdo. Unca çî têhet de bî. Jumîn de gureto. Îta ra, weşîya arda ra nungu ser. Jumîn ra nêardo, değer zof do jumîn qîmet. Mustafa bira, tabî ya, pîlê aşîre Silêman Axa bî, Rismî Silêman Axa bî, ama zewna kî pîlê o bîyê, baqildar o bîyê, mesela Çilasor o bîyê, mesela Memê Cîm vanê Çilasor, Masku, jû kî Memê Cîm bîyo vanê. Mesela ustayê ho bîyê, zurneçîyê ho bîyê, yanî hetê îtîqat ra, hetê aqil ra, yanî kolektîf aqil bîyo yanî, tek jû nêbîyo yanî tamam. Aye vano yanî tamam. Ne vano? Doğru ya, ya kî. Rast a. Sata bîne, era mi vîr nîya, to arda mi vîr. Namû pîl soro ma ser, Memê Cîn bîyo. Tabî ustayê ho bîyê, Çilasor ho bîyê, fedayî ho bîyê. Yine her şey karê ho rindek têhet de kerdo yanî. Her kes karê ho kerdo. Çîyê ke bîyo çi ame, mesela, vaj, eke çîyê qesey kerd, jû raya kerde rast mesela, jû ewk bî, çîyê xelet şî. Dey ra gore acaba ma çi ariste keme, çitur bîyame were? Ame têhet, jumîn de qesey kerdo. Mutlaka o çîyo ke xelet bîyo, ardo raştîye ser. Dey ra xelesno ra yanî milet. Qomo xelesno ra, dua xelesna ra. Verê coy ra tabî ki milet jîyanê ho bîyê ge, malge ho bîyo, wertê ho de dîyane çîyê, ewk şîyo. Ama unca ame têlê, jumîn ra nêverdê, jumîn de zof ewçe û hurmeto zof bîyo. Rindek pîya qesey kerdo, ardê were yanî. Verê coy ra na, miletê ma tabî îta qomê ma hen yaşamış bîyo. Kolay nêbîyo. Wertê na kowu de verê coy ra çinê bî, to çinê bîyo ama unca ra weşîya ho ramita. Unca ra ho ramita, îtîqatê ho ramita. Qomo do pîl bîyo. En qomo do ewkiş nêbîyo yanî. Unda qomo girs, unda ewk boyna jêdîyo. O qom henen, gere biyero were, gere ci rê nuna ho esta, werdena ho esta, veyve ho estê, ceneza ho esta, her çî. Îyê pêrune, unda ek, ewk ra pêro ewk kerdo. Ardo were. Îyê pêro rindek qesey kerdo. Fakat her çî rê raye dîya yanî. Doğru vana. Van, yê sima ya na Masku, Baxtiyar Qilûzû ra bîyê vila, tayê kî Hêrdîf ra şîyê. Nika Kixî yanî, suka Cixî, dewanê Dûnî de astê, Yedîsu de astê, Tercan de astê, Zewnek cawo astê, Erzingan de astê, Masku, pêro kot ke astê, îtka ra bîyê vila şîyê yanî tam. Na het ra bîyê vila şîyê. Yanî, tayê vanê Adana de bile estê, Malatya de estê, Erzurum de estê. Ya. Ama çiqa, ço, çiko nêzano. Yanî mesela îyê suka Cixî key şîyo belî yê. Belka înson zono yanî key şîyê. Ama îyê Yedîsu key şîyê nêzano mesela. Îyê Erzurum key şîyê. Ê ravê şîyê, yoksa îyê Malatya ravê şîyê. Îyê Erzingan ravê şîyê. Tercanî estê. Ya îyê Tercan mesela sifteyê şîyê, yoksa îyê Erzurum şîyê. Yanî nîne ra gore, yanî to ma, era mi vîr nêno. Mizayet to nêesto yanî. Ama na rast a yanî. Erzingan de çi estê, Tercan de yanî estê, Erzurum de estê, Malatya de estê, hatta Adana de çi estê. Nê pêro ra bîyê vila şîyê. Te zonê ho vîra nêkerdo, zoganê ho vîra nêkerdo. Aynı misleto jê îtay, îşte aşîra ma ke, qomê ma ke îta çitur misletê ho kenê, hiç hên tepîya misletê ho kenê. Aynı hona araştırmış kerdo mesela, so kerdo, tepîya zonenê ke yanî îta ra şîyê. Yanî derne komelê ma de qesey kenê. Ya. Yanî ma tepîya ra ho çitur ame pêser, ma tepîya ça şinatîya ho ya verêne çitur ame. Ya ma ke beme telê, acaba te dest de bizeme se keme? Yanî rêna na qomo ame telê pêro pîya. Ya zoyna çew keme, îtîqaqê ho ra gore, jîar dîyarunê ho ra gore, zoganê ho ra gore, zonê ho ra gore. Ma se keme acaba? Yanî ney ra gore kî nika so kenê, yanî ju raye so kenê. Acaba ma raye vezeme, nêvezeme? Tabî nîne pêrine ra, na raye zof derg a, însan so keno ama belkî di-hîrê ser de meydan nêna, belkî daha zof zaman gere bibo. Ama no çî tabî kî gencunê ma ra ancax. Gencê ma çî gereke zonê ma gere bimisê, ya qesey bikerê, ya kî yê ke misey zonê çî, xo vîra mekerê gere. Tepîya ma îta çitur mislet ho kenê, ma çitur îta cem ho girêdenê, ma çitur îta şîyêne jîar dîyaru, tepîya bêrê têlê verê coy tabî kî jumîn bivênê. Tayîne jumîn nas nêkenê bîle. Verê coy nê gere gencê ma bêrê, gencê ma ya ke nê Ostomol de bîyê. Mesela zonê ma onê dîne zonê tirkî yo. Ma ney se bikeme, na ewka ma na yanî. Ma ney rê gere ju ewke bivênî. Ju raye bivênîme. Gencê ma, miletê ma tepîya bêro têhet. Yîne bîyame zonê ma ve gencunê ma rê gere bîyame têhet. Jîar dîyarunê ma ve hordê dewreşa tepîya gencunê ma gere bîyame têhet ke na tepîya şinatîya ho rast keme. Nika miletê ma tabî îta ra ke şî, miletê ma, gencê ma ewçê ma ra visnay ra. Zonê ma ra visnay ra. Qomê ma ra visnay ra, zoganê ma ra visnay ra. Bî verva ver bî dûr. Ju milet, mesela ju milet ke îson çîyê bikero, werte ra ju qom ke wedarê çi didarno we, îlayî ey hor ser ra we medarê çi. Eke o ke zonê dey ra visna ra, zoganê dey ra visna ra, hordê dey ra visna ra, o milet unca yok beno. O milet unca yok beno. Mustafa bira, nika na asîmîlasyon vame, yanî mae, dakile. Hesen Efendî kî vano, pîrê ma kî vanê, vanê, raa ma mae de başlamış bena, ana mürşîdî kamîlullah vame. Va nînu bêbextenî henêne ma rê kerde ke, va ke nînu sürgün kerime, şime şêrê dugelu, şêrê mektev, asîmîlasyon bê, nîya bê, hên bê, zerrê çêyî de 20 gule, 30 gule esta, tek ve tek ê nê. Mae, mae ke ware de, mae osina çêyî ya. Osina çêyî ke gine waro, ê domanî, çênekî, tornî, veyvî, porê binê ya bande manenê. Nînu mae değiş kerd. Mae değiş kerde. Zanê mae değiş kerd, kulturê mae değiş kerd, kincê mae değiş kerd, îtîqatê mae değiş kerd, yanî dakile değiş kerd. Na ke değiş bîye, îşê ma yavaş yavaş qednenê ya da. Tamam, 38 de, şey, 37, 38 de katliam bîyo ama na katliamo sipay nao yanî tam. Asîmle, mae, cênîyo, çêno, asîmle ke zanî kî, îtîqatî kî her çî qedîno yanî tam. Îne rind zanê na mesela yanî tam. Nika raste vana, hênî yo. Zerrê ju çêyî de ke mae şîye, mae derde we, koka o zerrê çêyî de kam ke yaşamış beno, înson koka ho ra ewk benê, qilaynenê ra sonê. Nika değerê mae, qîmetê mae çitur yo? Çitur ke koçika verêne ke, çitur ke mae sifte kena feçê ewt la domonê ho, mae zonî çên. Sifte çitur bî Mustafa bira zana? Mesela çîyê ke dana domanan ho, îşte tornanê ho, rê bena vana ke no suro serdin o. Eke suro na layek vêseno, na çêneke vêsena, fekê ho vêseno. Verên de a tam kena, hên dana ci yanî, sifte uyo ya tam. Yanî rast a. Hên dana ci, eke da ci, yanî çitur ke çîyê dana ey, çitur ke kena weyîye, heterek zonê dey misnana ra ci. Çitur qesey beno, çitur ben ariste beno. Zonû misnana ra ci, zonû çên kena weyîye. Zon çitur beno weyîye? Doman eve mae beno weyîye. Zonû ebe doman beno weyîye. Zon ke misna ra o doman, o doman ê zona pîya benê pîl, zonî tey de benê pîl. Verê zey tabî no maye ra başlamış. Zon çik o, doman çitur zoneno, çitur miseno, maye ra miseno. Ju zon nê, her çi raye ra miseno. Werte miletê çitur qesey beno, pîl çik o, qiz çik o, ney pêro maa xo ra îson miseno. Pîl çik o, rayver çik o, murşîd çik o, rismî çik o, yanî çitur senê ware, çitur se kenê, çitur cem vezenê. Çitur cem vezenê, çitur yenê mislet kenê, çitur çî ra jû ra çî wazenê, çitur raa xo kenê ter. Nê pêro îson maye ra miseno. Veyvo çitur bî, kewranîya o çitur bîye, çitur misletê şîyêne çênekî waştêne. Ya. Ez o zaman qiz bîne ama ta veyve yena ra mi vîr. Şîyêne rindeke ke şîyêne milet, pêro milet pîlê do rindek amêne têlê. Şîyêne rindek jumîna çêneke wastêne. Rindek xo rê jumîne saygı yo, hurmet o, qe qusur nêkerdêne. Rindek nîya qesey kerdêne, jumîne vatêne. Her çîyo en rindek o veyvo ardêne meydan. Zonê çîyo îmam, apo îmam bî. Herdîf de. Cêvêna kî belkî de bî, nêzan. Zurnecî, zurnecî. Ey zurnacî o bî. Vilî ey rindek zurna o kerdêne. Ardêne meydan. Her ca de nas beno tabî o. Rindek, ya verê zey ra tabî şinatî ve miletê ma zof ewk bî. Ewk bî, mirodo hurênde bî. Pêro rûyê o huyenê. Ama nika huyayîs miletê ma rê kerd tomete yanî. Miletê ma pêro hordê ho ra visna ra, kerd berd, zon ra berd. Pêro yanî pişt ra dûr berd yanî. Mustafa bira. Na pêro îşte pêro tepîya mend yanî. Na nika ne pêro ke tepîya mend, ney ra pîya ewk îş tepîya verda. Ama no evo nêbî yanî. Tayîne no ewk kerd. Ney ra gore zof ewk ramit, zof oyun çevirmiş kerd Alp Bey. Nîya o eve hên adna roza nanene. Ama no ke nîya kerd na tene mi ra gore sankî kolay ya, ya îşte ma rê nîya kerd, ma domanê ma vînzo, zono ho vîra kerd, ma hordê ho ra şîme, memleketê ho ra şîme vanê ama na tene kolay ya, ma çi o nêkerd yanî. Nika ma gencê ma, ma çira hetê Dêsim, sarê Dêsim pêro. Ma çira gencûnê ho tepîya name, ta her ca tabî her jû ca ra o. Dinya de her ca de gencê ma estê. Avrupa de estê, Amerîka de ya her ca estê. Türkiye de her ca de estê. Nê ke kom de bêrê nîya Alman derê, memleketê ho, îta pêro tehet, çîyê bîyarê meydan, pîya qesey bikerê, zonê ho tepîya bimisê. Yanî hêga biramê, fasila biramê, nuku biramê, mêsu qaytê ci kerê, yanî aslında mal weyê kerê, yanî weşîya wî uzka ramîna yanî. Pî û kalkanê sima, sima uzka ra, ma uzka kerme pîl yanî tam. Cite ra, hêgay ra, hengaz ra ma kerme pîl yanî tam. Ma hên tabî bîn pî ama hengaj o çaxî çi hengaj bî, nika onca hênî. Yanî nika hêgawo ke dinya her ca de, dinya, her cayê dinya de eke jû milet hengaj meramo vêsan maneno. A qe ewçe de deyîs nêbeno ama çîyo bîn deyîs beno. Kînze deyîs bena, qesekerdene deyîs bena, kilama deyîs bena, başka çi ama hengaj qe deyîs nêbena. Yanî hord, înson gere ê hord wekero, gere hevo berzo hord ke ewçe o weşîya o dewam kero, yoksa dewam nêkeno. Mesela des do hozar ra rave înson hev hêgayê çitur ramîne, hev çitur ramîne, non çitur ewk beno, o çax ra na çax tam 12 hozarî yo, qe ewçe de nêverdo ra. Unca hord beno we, unca hevo milet erzeno însan, unca hên ho keno. Na ra dime çend dewam keno. Van Mustafa, çîyê vazî, von na waxto veren na pî û kalkanê sima, pîrkanê sima, yanî mislet de, yanî la meseley bîyê, ma rê jû di tenê rindek qesey kena yanî tam mesela baqilênî, aqilênî îşte, milet bîyarê têwerte, pî û kalkanê sima tenê qalê dînî bike, von. Kam se kerdo, se bîyo? Yanî mislet de, jû ke do pêro arde were, şîyê aşîrû de mislet kerdo, ortê ho de qewxa bîya arde were. Yanî baqilên çitur bîya, ma rê tenê qesey bike o waxt de yanî tam, yanî tam. O waxto veren de yanî, pî û kalkanê sima. Nika waxto veren de Kal Semer an vîr nêno. Tenê hev nase. Kal Semer an vîr nêno. Kal Sonê dî. Ya. Ama pîrika ho mi dîye. Kalço mi bînî zaten şî bi Ostomol. Çîyo ke yeno ra mi vîr nîyo, mi sata bîne vake aslında çîyê ke ma misayîme nîya misayîme. Ma ke pîyûne ma veya kalikûne ma, pîrikûne ma ke karê kerdêne, çîyê kerdêne, meseleyê sanîç ma rê vatêne. Ya. Sanîç ma rê vatêne ama ê sanikû ez o çax ya 7 serre de bîne ya 8 serre de bîne. Sanîç çit bî yeno ra mi vîr tam ama tam ra mi vîr nêno. Ê sanîç her çî mesela ewk bî, ewk mesela vajîne, na tabî Marte derîme. Mesela Pîra Mart vatêne. Yanî mesela Pîra Mart vatêne îşte Marte guze ra înan bi hîrê roj ewk kerdê, peyda kerdê, dên guretê. Bize îşte Nîsanî de endî sevinmiş ya, vato endî Mart vêrde ra îşte çus seme bize seme xeleşay. Aya hîrê roj guze ra dên kerdê. Bize unca vorno, ewke qir kerdê. Bize. Bize ke daka pîre qir bîyê. Vêsanîye de, têsanîye de. Yanî nika kon, na aslında nasîhat o, aqil o yanî. Marte yena doğru usar o, hord yena ra ho, dar ber yeno sizde. Ama o unca zimistan ra nêverino. Hesabo kan ama bira. Hesabo kan na gere tabi. Hesabo kan na gere. Unca zimistan nêqeydino. Gere ora gore vatêne sima her çîyo biyarê, tîdat o, ew çîyo pêro ronê. Alef malge o, çîyo, kolîno falan ew bikerê ke çünkü Marte de ona bile zimistan nêqeydino. Devam keno. Tamam. Çîyo bînîş mesela, çutur misneno ra ma ardene aqilê ma ser. Ma ke gurey de ya hengajî bîye, eke vel birnenê, çi bî ma rê anlatmış kerdê. Vatê no nîya beno, verê çêyê ra jû ra ke vêrden ra nîya, ayîb o nîya bikerê veya dest pîlno lew kerê, pers bikerê ci ra, vazê sima se kenê, çiturî yo. Yanî nîne pêrune ma domanê de tabî misayîme. Nê pêrune mi vîr der ê yanî çutur ew kon an weşîya o ser mi vîr der ê ama çutur yîne ma rê vake era mi vîr nêno. Yanî era mi vîr nêno. Verê coy ra ke miletê ma, tabî miletê ma qelebalix bi verê coy. Werte de ba gane çîyê xelet şîyêne ya, soweta îşte hêgawno ra ya jamno ra, ya o ardene mutlaka çîyê bîyêne yanî vat o to ame berda ya îşte gane a nüvet xelet bîyêne, ke hem bîyêne gane are de tenê ew bîyêne, tatsizên bîyêne. Tabî ke hem bîyêne tenê cumla hêrs bîyêne. En zof çîyo girs nêkerdêne yanî mesela. Ve milet kutêne werte, ardêne were, vatêne hên mekerê, jumîne ewk mekerê, rîyo jumîne meçarnê. Nê pêro ma dî. Yanî ama uncaç nîye pêro çutur misa, yanî zonê ma çên bî ame meydan. Zonê ma hên ma misayîme. Vaya çika ma ra vatêne ma ardêne meydan. Vaya serê ke çîyê xelet bî, çik o, ma o, ma hên misenê. Tepîya jumîne ardêne were, çutur amêne were. Nika. Van, Mustafa bira, peki van, usayê sima, pardon, usayê sima kam bî, kam kilam vatêne, kamî dengbêj vatêne, kamî zurneçîyo kam bî, suneçîyo kam bî, usayê ho kam bî, ma rê dinya ke tenê qalê ê verêno bike, qalê çîyo bike ke bimusê yanî tam. Bêna ma, evet. Nika mesela Kalçem Mustafa de bî. Ey, o usta bî. Aynı zamanda imam, Kalçem imam, zurnacı. Hem ey zurna cintêne, hem hiç usta bî. Marangozên kerdêne. Marangozên bî, ya. Kerdêne, bon virastêne. Yanî îne bono henên virastêne ke kemer ra, kemero ê çê rindek virastêne, ardêne, sikitêne, ardêne meydan. Her rindek kemero virastêne ke bono o nîya qe jê muya kutiç yanî duz amêne ha, kemer nênêre pêser dês o hên. Qusax ardêne. Ê pêro ustay bî. Apo Alî Kilamîn, Apo Alî Kilamîn jonek ustay o zaf bî, zaf bî tabî. O zaf ra mi vîr nêno. Yanî wextê ez o zaman ra mi vîr nêno. Wextê verên de to musa, tu kalkan ora, ma ora musa yanî ey usta unu, o cek na pers kon. Tabî, tabî, pêro ma ra vatêne. Ama yanî detay mi vîra sonê. Îson ke çî evo çim dî daha îson vîra nêsono. Doğru va. Mesela Mustafa, Mustafa abi de, eke bon virast mi dî, marangozên kerde mi dî. Kalzemê îmam xalê ma amino. Ey ke marangozên kerde şîne lê, ew çey virastêne, ambar virastêne mi dîyêne, mi bi çimunê o dî. Îson çîyê neno vîra nêkeno. Kam cinitene vatene, kilam vatene? Waxto veren ra veya newe ra? Waxto newe ra, waxto newe ra yanî vîr nêno, ama waxto veren ra mesela mi nêdîyo ama uç vatene mesela. Kalik Dursejene vatene. Yanî hona hona ew ço estê. Kilamê dey estê. Kilamê dey estê, ê kilamê vatene. Zoyna o zaman Kalik Keçe Milî bî. Mozura de nîştene, eke rind, eke ew nêkeno ama xelet nêkeno. Ya Mozura de ya Civrak de amen. Qurane wendene eke meyît dardene we. Amene, qesey kerdene. Milayî kerdene, mila. Mila nê, milayî kerdene. Ama zof rindek qesey kerdene. Fakat o waxto ke mo dî, ez ona ya 5 serre de ya 6 serre de, ona mekteb bile nêşî. Rê di rê mi dî ame, o çax ma Dêrik de bîme, ame qesey kerdene, zof rindek qesey kerdene. Ê Quranî wendene, milayên kerdene. Tabî o zaman Quran ey dane dêrine wendene. Tabî miletê ma pêro o çax jumîna nêjdî bî, zof amenê şîn. Doy pêro pir bî yanî. Mozura pir bîye, Qilîzo pir bî, Oltunu pir bî, Civrak tam pir bî, pêro Tarîye, Zerik û Merko her taraf yanî. Pêro pir bî. Milet zimistanî çi amenê jumîn şînî, olmanî çi amenê jumîn şînî. Yanî jumîne qesey kerdene, jumîne qesey ardene berdene. Uza ra jû ke çîyê misene ew amene îta estene pê. Çîyê ke ew bî xelet, tepîya pîya meke ariste kerdene. Verê coy ra îson daha rehet misene. Nika her ca de raya ma birnê de aslında. Jû zonê ma ra nê. Hordê ma de çi? Ez ca baraj virazay, uzay muzay. Verê coy ra ma zof şîyêne cêxî amene, yanî şîyêne suke amene. Çünkü doy bî, ya şîyêne mesela jû doy de vinetene, uza ra tepîya gureyêne ra şîyêne doy ra bine, hata cêxî şîyêne. Dota çi amene, miletê ma pêro jumîn nas kerdene, domon pêro jumîn nas kerdene, gencey. Ama jumîn ke nas kerd, raya ke berdene, zonê ma tepîya jumîn de qesey kerdene. Meseley Bo Mustafa bira, sima ra, dewa sima ra dotî Gumega esta, Zerko esta, dewê bover ra Altun esta, zana ma qesey kenê. Gumeg, Zerko, Bilecî, ê kirdaşkî qesey kenê. Yanî cîranê sima lete kirdaşkî qesey kenê, lete kî zana ma qesey kenê ya tam. O coğrafya ma de ya tam. Nika Civrak tabî na jî vara bağlı yo, zonê ma qesey kenê. Evet. Oltunu zonê ma qesey kenê, boverê ma ra yê. Ya. Gumege ma ra en bu doa nêjdîyê. Orta jî dere esto, ya nêjdî ya. Ê kirdaşkî qesey kenê. Zerko, Mazra Dedî, Xozavît, Bilece, Xaror. Ê kirdaşkî qesey kenê. Am verê coy ra pîya vîne pêro miletê jumîn bîyo, ame pêsa ho bîya, yanî pêra ho bîya. Ame jumîn şîyê, yanî verê coy ra qe jumîn vîn nêkerdo. Ame tê rindek qesey kerdo, ew ço ardo têlê, de jumîn dest de gureto, ew ço daha verê coy ra, o ew gure dîyo yanî. Bêwayîr nêbîyo. Va Mustafa abi, nika sima, bira, sima dewe de mal kenê weyîye, cite çi ramena, alef asto şino, ray qapanê yê, par şilîye, na varê, vas nêbî, çitur o durumê dewe? Se beno nîya? Nika tam Marte derime, Ali abi. Heya. Marte de voro şu an, nika 2 metreyî voro esta tera, nika jî voro nêwaneno. Par silîye çinê bîye, vaş honde çinê bî par. Ma pêrer, vaso ke ma pêrar çinit, di qatê vasê pêrar ma par vas çinit. Unca vasê honde vaso ke ma par çinit, honde vasê pêrare nîyo. Yanî lete dey bile nêno. Nika çî zimistan, hawa hona hona voreno, hona derg o, qe vore, qe nêlewîya. Ma êndî se beno nêzo, tayê tabî alefê ma yavaş yavaş qeydîyo. Alefê ma qeydîyo, ma îta raştîya weşîya çutir rameme, î ma malgaya ma est. Malgaya o gere weyîyen keme ke îta ewk bon, îta de wertê kowun ra ma çîna. Êndî se beno nêzon, î ma na sate heq dest. Von yê sima verê Sulvî Çel de çixik esto, cok na raye ra nêbena yanî. Vare ke bîye raye zor. Nika to ra naye vajî, verê cao ke raa ma yena çix çin. Ma esmer, na zimistan, Çele de şîme, Kuze de şîme, nika di hîrê roja dima unca some. Ma ve Ningu şîme Xorxol ameyme. Ma ke nika Ningu ra ke şîme, Sulvîs ra zof berz some. Yanî, ma ke cêra şîme, raya derg a. Ma ke cor tenna berz a şîme, o zaman raya tenna kilm o. Îşte asıl uza çix esto. Uca ma şîme amayme, onu esmer honde vore vore, cor ra tenê çix amo. Ama qe raye ser nêamo. Normal. Raa ma, ma hen keme ke nika ra, ya, raa ma ke hetê Bilezey de bêro, qe raa ma qapan nêbeno. Normal. Zimistan qe qapan nêbeno. Çiyê vajî bira Mustafa, 1983 de az o zaman dewe de bîyane, o zaman seçim bî, yê milletvekili, muhtarlık seçimi filan bî, alefê ma qedayê, ma altun nayme. Pîyê mi ma bizê ho, malo sîya guret, şîme Kortakoy ware. Şîme Kortakoy ware, tabî naxir dewe de mend, alef çine bî, o zaman vare şive, vallahi biz hona newe zênî. Şîyane malî, ju bizê zê, aye bekler kerde, mal tabî şilîye torge varna, remeno sono kuno zerre waro. Di bizek bî, di bizekî ma kerd binê selik, selike verê lozinge de nayê bi ro zerre ware de, vatêne serd meşî filan. Rena mal berd, vay do piro, o selik veso. Ê di bizekî lete veşayî ve. Me, me, me vatêne îşte, neyse pîyê mi kî dewe de bî, rahmetlî pîyê mi. Mi va ke bena re, benê rindî, mi cizikê ma da dîno, nêguret. Pîyê mi ame va ke to kard berd ra vile, zaf acî zirab dîyo, va ke nê rind nêbenê vatêne, guna vatêne, hande acî medînê. Çîyonen ame verênîya ma, tabî zor o, uzka raye çin a, şêrê simer bijêrê, vas bijêrê, çîyê biarê, ek rayek nêame kotî ana. Ê nika her ca vara esta. Va Mustafa bira, sarê dewe ra se vana, tenê kilme kilme qesey bike, ora dime ma ho ra vaze bêro arka ma ra tenê di-hîrê deqeyîk a qesey bikero ma rê. To rê zamet. Sarê dewe o komela ho ra se vana, miletê ma rê nêvana çi? Nika vaz bo. Buyurun. Nika re qadê ma de, zoganê ma de zof ewk a. Ewk ço zof xorî yo. Her çî reye ra beno, yeno peyda. Nika ma raa ho to rê vame ya raa ho vîn mekeme. Nika îyê dewa ma raa ho çin a ke miletê ma raa ho bîyaro dewa ho. Yanî eke biwazê reye bena ra, ser ra mebo. Ama na mesela tabî nika jû mesela ewrenî nîya. Verê cê ra îyê ke wastêne ke ma raa ho vîn keme, nika îyê ke raa ma ranêkenê, nêerdanê ra ve aynî ewço, aynî kokere. Nika miletê ma ra se von, îyê mi, ewçê mi, gencê ma yê. Nika ma pêro some heqîya ho, meste biro. 10 serra de dime nêvo, 20 serra dime some heqîya ho. Heq zano. Ma ke nika heqîya ho, ora dime kam zono ma qesey keno yanî. Na ke nika mesela hemen hemen miletê ma leto jêde, îta pêro Dêsim de jû hetê ma de nî, îyê ke 40 serra qijî yê, hemen hemen zonê ma qe nêzono. Ma zonû qesekerdene ra yeno meydan, hên benê wîyê. Zon, sata bîne va, maya çitur ke domon, maya çitur ke kena weyîye, pîsena têra, misnena, kena germ, o kena pure, nonê dey dana ci, yemezê dey dana ci, çitur ke kena weyîye, zonû eve qesey kerdene benê weyîye. Ma gere hometa ma pêro gencînê ho ra na raya ra dîne masnê. Îne ve zonê ma ra bîyarê têhet ke, zonê ma qesey bo ke, weyî bo. Mustafa bira, çîyê pers kerî, nika tabî îtîqatê ma, zanê ma, kamîya ma, bingê ma o. Nika cemevî estê, Dugelu de, metropol de, Awrupa de, ama îtîqatê ma ortê cemevî de çin o. Waxto verên de bavay ke amenê, kewraenî, misayîbenî, îqrarênî, cem, cemat girêdenê, mislet kerdênê. O îtîqat zîyaro, dîyaro, pîr, rayver ke amenê. O îtîqat nika cemevî de o değiş kerdo ya tam. Yanî halê ma her het ra rind nîyo ya tam. Halê ma her het ra rind nîyo. Ma jî gere nê ra gore hawrê ho bîme yanî. Miletê ma tayê çî hawrê ho nîyo yanî. Leto jêde hawrê ho nîyo. Hem hawrê ho nîyo, hem îş tayê ke zonê ma qesey kenê, tayê ci rê kenê tomete. Ya sima çi na zon qesey kenê? Nika zonê ho qiz cênê. Ho qiz cênê. Nîya henî henî ho hezmiş kenê. Hem zonê ho hezmiş kenê, hem ho hezmiş kenê. Yanî değerê ho hezmiş kenê. Peki Mustafa bira, von xatir ho biwaze, vora demek ma to ke lê to ra bêro tenê qesey bikero, sarê dewa ho ra, komela ho ra, nêvana çi, selam kelame ci rê vaze, hela vaze, Hêrdîf de, na verê zîyaro dîyaro de selam burusne sarê Hêrdîf de, qom rê, Qedîl rê, kot ka estê. Abi bao, nika mi ke vake verê mi hetê dewa mi ra, mi zerrê mi de nêvêsenê. Tepîya miletê ma bêro dewa ho, tepîya zonê ho bimuso, uza tepîya kalikûnê ma çitur uza weşîya ho ramitene, hên yêrê pêro bimuso, hên biramîme. Uza şînatîye uza kî. Nika çira, îta ma ra gore ma îta xelesîn. Zonê ma çi îta xelesîno, memleketê ma de, memleketê de. Çîyê bi weş ma îta xelesîn. Milet, dîna de milet boyna beno jêdîno. Ma nika hona na de pandemî esto. Çond serrî yo. Reyna aynî nêweşîya herinde ma kotî ra zome, 10 serra dime onca nêvejîna. Beno. O zaman başka çîyê ke bî ma çito xelesneme. Hem ho nêxelesneme, hem zon ho nêxelesneme. No pêro pîya çito xelesîno? Ma ke bême hordê ho ser, bême wertê jîar dîyarunê ho, ma ke îta domonunê ho bîyame, gencunê ho bîyame, ma çixarîme, çond tenîme, ma ke jumîn bimusîme, ve bîyame jumîn şey tedest de vîme, rindek ma tepîya ew ço quwet o ame têlê, beme quwet. Zonê ma çi beno quwetlî, zoganê ma çi beno quwetlî, memleketê ma çi beno quwetlî. Tabî qomê ma pêrune de selamê mi esto. Heq weşîye pêrune do. Her gencê ma Heq weşîye pêrune do. Ê mutlaka pîlê ma ke ci ra raye ra dîne misnê, ê raa ho anê memleketê ho ser, anê zonê ho ser. Ê îne ra mutlaka vanê, dernezê ma Îstanbul de, îyê Almanya de, pêrune tabî selamê mi ci ra esto. Serekunê dîne pêrune selamê mi ci ra esto. Na vazîfe, vazîfê dîno. Eke olma namê gencunê ma hem yê waxt, aynî waxt, aynî waxt de hîyê hem komaleyê ma yê Almanya, hem çî yê Îstanbul, waxtê ho jû kerê, gencunê ma bîyarê, îta malumê ma çi estê, zonê ma qesey kenê, bîyarê malumê ma zonê ma çîyê ra dîne misnê, pîrê ma bêrê, raa ma ci rê bivazê. Ke ma hên hem qomê ho bîyame meydan, hem zonê ho bîyame meydan, hem çî weşîya ho bîyame meydan. Wes war be Mustafa bira. Heq razî bo. Ala ma to bêro, ma wara bîya to rê zahmet. Van, o zaman kulaklık. Tamam yani, to kulaklık, gos mewe ki, yani, ma to bêro to rê qesey bikero ala ma rê. Meke ci ra vaj bêro, weşîye. Ya, ya, ya. Ma tabî na bername ma ore Çewlîg, dewa Xolxolî, dewa Herdîf de, yê ke dewe de manenê, tabî aynî zamanda bekçî a dewe tabî, bekçîyên kenê. Uzka Herdîf de 100 çê ra zêde çê esto, mezra Qutol de, zerrê Herdîf de. Nika ke yê ke dewe de meyvenê, qeta hurende nêmaneno. Ayk vajime, gereke nê ke dewe de manenê, qîmetê dînu bizanime. Wayîr vejîme, wayîr vejîme înna, tabî dewe de mekteb çin o, sağlık ocağı çin a, rayî çin ê, elektrik çin o. Gane elektrik esto, gane sono tabî. Jê verên şîme anca kamîya birame. Xêr ama, çitur a, rind a? Herdîf ra, çitur a, ma rê qesey bike. Weşîya tu wes be, Heq weşîya sima bido. Heq kederê to medo. Sima se kerd, esmer Xizir de se kerd, asma Xizir de se kerd, hawtemal de, Qere Çarşema de sima se kerd, ma rê qesey bike tenê. Bira Xizir de ma qirbanê ho kerd, çilê ho nay pîya, meyazê ho pot, ma qirbanê ho pot, veyna der cîranê ho da. Pîya niştme ro qirbanê ho werd, duey kerd, îbadet kerd. Qere Çarşema ma tê çi mesela de mîyaz kenê, vila kenê, duey kenê ho rê, ewk kenê, zowcet ho rê, gencunê ho rê. Heq Teala sima gencu mencunê ma rê pêrîne rê yardimcî bone. Allah Allah. Ana vanê ke na hawtemal de dar ber yeno secde. O zaman dua kenê. Senê, ma rê qesey bike tenê. Na hawtemal de dar ber yeno siste, gerek a roze ke darîye, çewr dar ber rê medêne, xirab o, guna. Hîrê roj qarse ci meve gere. Ondan sonra de, ora dime işte hona de başlamış kenê, birnenê, ewk kenê. Uza ra pîra ma kî yena. Mêrik bivînî. Pîra ma, pîra, heqa pîre de ma rê qesey bike ala, na pîre çik a? Pîra ma kî yena, mesela hîrê pîre qedîna ya. Ya. Pîre qedîna, mîsane vana, pîre vana ke, pîre vana ke ma ke şîye, bijêsê mi xeleşey. Yani kelime ne esta neyse ne. Ya. Ondan sonra ma ke cêrena ra, hîrê roj mîsane ra dên kena. Bijekune pîre qir kena, pîre bena, bijekune kena binê ley, unca nêxelesnena. Bijekune pîre qir kena, işte nika ke na ses, bîya benê ses roj. Hîrê roj ma ke esta, hîrê roj mîsane ra dên kena, bijeku qir kena. O a kelime uza de vajîna. Van peki, sare dewa ra nêvana çi, ma rê dua bike, verê Çulvisî, Çele, Dewrês Îlyas de. Ma bira her zaman diyor. He, îşte sima nas bikeme, nas mekeme. Hezret Xizir sima gencî rê wayîrên bikerine. Sima gencê ma înşallah çon de yenê dewa ho, yenê ewçênê ho. Oltunu de zu çê yeno. Ez her daîma meraq kenme. Meraq, mîrik bifîn kula. Ez her daîma meraq kenme. Beye ke son de ke lamba fîne ez van Mustafa cîranê mi yê. Geyane yaranîye ken van ez meste o zor ra son çî cîranê ho. Mustafa van heya heya ti sona. Van ti vinde ez roze înşallah ke sonme. Allah şahide her zaman son de çimê ma çila der ama kamo meraq ken nas nêkenme. Sare dewa ra selame kelame vaze, çîyê vaze, verê Sulvis ra, verê zîyar û dîyarû de, hardê Dewrês ra selam vaze. Bira, her kes na jar dîyarî Duzgin Bava, Sulvis sima pêrine pîya rê wayîrên bikero. Na sixintî, na ewk wete qulê ma ra vezone, tim çor kosey dîna rê. Na nêweşîye, na ewçên ci ra vezone, jûya xêre bikerone, na ewke da gunîye ra miletê ma pêrine vezone. Gencê ma jî înşallah birleşmiş benê, daîma poşta jûyîn der ê, daîma ewçên jûyîn de, daîma ewk kenê. Înşallah yanî. Verê coy miletê ma pîya bî, amêne têle, mislet kerdê, cemat kerdêne, îşê ho de dewlete nêdêne, eve ewkunê pîlûnê ho verdêne. Qizunê ma persê pîlûnê ho kerdêne, pîlû ke seva hên kerdêne. Mesela her çê de çor ponc veyv bî, zu vistirîye bîye, çor ponc laj bî. Lazu persê pîyê ho kerdêne, veyvu persê vistirîya ho kerdêne. Her çî yürümüş bîyêne. Nika ne bileyim her şey dağılmış bîyo. Înşallah ke sonda gene benê kom. Son nêzon artık. Wes war be, Heq razî bo. Wes war be, van bimane weşîye de. Heq razî bo. Bername ma Binge de, ore ma dewa Herdîf de, nêyê ke kamyon ramenê yîn de qesey kerd. Nêyê ke dîaspora der ê, nêyê ke dugelanê teveru der ê ma seyr kenê, porîne rê selam, hurmet o rusneme, weşîye de bimane, haştîye de bimane. Sarê ma jumîn de Xizir bo, feqîranê ho rê, yetîmanê ho rê, seyanê ho rê yardim kero, televanê ho rê yardim kero. Bimane weşîye ya Xizir vajî. Qeter qeterlenme.